Куоракка олорор биир дойдулаахтарым дорооболорум. Мин 85 сааспын туолбутум. Туох Борис Николаевичтыын 68 сылтан сүүрбэччэ сыл бииргэ үлэлээбит, үлэлээбит киһибит. Уонна 73 сылтан Анатолий Макаров киирэн эмиэ көмөлөһөн киирэн мин үөрэтэн Үөрэппитим кинини Петр оҥоһуутугар, оттон кыыл оҥоһуутугар Борис Николаевич үөрэппитэ. Онон кини быйыл сүүс сааһын туоларынан эҕэрдэлиибин. Уонна тохтотор. Борис Николаевич сыаната үлэлиирбитигэр туох да үлүгэрдээхтик дьэ тутуу былдьаспыт курдук олох туох да перекура эҥинэ суох үлэлиир этибит. Кини эмиэ уһуннук үлэһит киһи эбит, ото дьиэтигэр-уотугар олоҕо ыарахан да буоллар, кини эмиэ эмиэ да кинигэ суруйар, эмиэ даҕаны музейга үлэлиир, эмиэ да толору уруоктаах. Инньэ гынан мин үксүн киниэхэ көмөлөһөр этим учаастагар даҕаны уонна туох кыыллары мин иитэр этибит уонна кыыллары көтөрдөр араастарын 65 араас көрүҥү ииппиппит онтум хороҕо түөрт уон иһин буолааччы эҥин араас попугайдар эҥиннэр кыһыл көмүс балык уонна сибэкки арааһын үүннэрэр аранцереллаах этибит онно үксүн мин сылдьыһар этим кини уруокка олорор буоллаҕа инньэ гынан били киирэ тахха сылдьааччы Оо, үлэ бөҕөтүн үлэлээн арай үлэлээбиппит тухары биир кабаан оҕотун кыайан оҥорботохпут уонна онтон мантан кэлбит тириилэри барытын хаппыт тириилэри дьэ илитэн оҥортообуппут кинилиин аны туран чуучалабыт сатамматах буоллаҕына оҥорон бүтэн баран хоско итирэн баран оҥорор эҥин идэлээх этибит оннук наһаа быыччык үлэһит киһи этэ ол Ол гына ото биир арай биир ыстырааҕа сэриитин аҕалбыта инньэ 1900 хас эрэ сыллаахха өлөрүллүбүт ыстырааҕа сэриитэ дэлби хатан эрэһиинэ курдук уунаҥныы сылдьар. Ону били хаста буолан бастаан оҥорбуппут, онтон икки айаҕын хааламмыт түүн 12 дылы оҥорбуппун саныыбын. Ото курдук ол муһуой аһылларыгар хэттон Биир сыллаахха били бастааҥҥы сиэбитин аһарбытыгар үлэ чааһын кэнниттэн дьоннорбут көмөлөһөр дьоннорбут бары баран хаалаллар, ону биһиги киэһэ аһылыкпытын аһаан бараммыт кэлэммит ол түүннэри үлэлиир этибит. Ол хайа уруһуйдаан игин кини уруһуйдуур, мин онно черновойун үрдүк хайалары били пессораннан таххар хайа үрдүн уруһуйдуу уруһуйдаһар этим. Уонна ону-маны оҥоруу элбэх буоллаҕа дии. Ол саҥа тэриллэн эрэр муһуой ото-маһа оҕолор таскайдаабыт отторун-мастарын туруорааһын, ону реставрациялааһын, кырааскалааһын туох да үлэни абааламмат. Хара үлэлиэхпиттэн хара бүтүөхпэр дылы уонна туох Уоппуска биэрэллэр. Уоппуска биэрэн баран биир нэдиэлэ устатыгар туох баар дьиэбин-уоппун һууйан, таҥаспын иһин барытын һууйан бэлэмнээн бэлэн олоробун. Биир нэдиэлэ буолла даҕаны дьэ мааппата хатаммаппын диэн миигин төттөрү дириэктиргэ Лука Григорьевичка этэн тэптэрэ ыҥыран ылаллар. Инньэ гынан кини тыыннааҕын тухары арай хотонум ыалдьыбытыгар икки сыл уоппускабын туһанным этэ ону да ыраах Тириэтэйгэ таххан хааламмын угаһым буоллар иһин биир ылыа этэ. Ол бириэмэтигэр сордоох дьиэтин бэйэтэ һууйар эҥин эбит. Мин дьиэ улахаҕына дьиэ һууйааччыҥын диэн суох-туох баар үлэтин быһыы бэйэм толорор этим. Ол быыһыгар ол түүннэри күнүстэри аны били Мииринэйдэр кэлэллэр-бараллар аһары ыраахыттан кэлбит дьону дьэ киэһэ да аһаары олорор бу аһылыкпын эрэн олоробун тыаҕа тардан ааһан баран кэлэммин кини бэйэтэ бу куойа суох буолан миэхэ сурук ыытар ыраахтан кэлбит дьону көрдөр диэн онно мин көрдөрөр этим дьэ ордук үлэлээн ото дьэ сүүрбэччэ сылы быһа бииргэ үлэлээбиппит үлэлээбитим Быйыл Борис Николаевич сүүс сааһын туолар юбилейа буолар, онон эҕэрдэлиибин бука барыгытын уонна оттон тугу этиэхпиний? Доруобуйаны барыгыт. Үчүгэй тыыгын доруобуйаны баҕарабын үлэһиттэргэ, туох баар оҕолорго үлэһиттэргэ.